Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Alfred adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nagayatak iti kastaunay, ngamjak ammo nga isumet gayam ti mangipaay iti nalaos asakit iti rignat. Ngem gapu iti may sa abanag ajak pulos ni namnama, napunas amin asaem amarikrignat. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Alfred dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nagkasang biyag ko, tinted mo akalak amak. Tapakaragsakam una na inom masaktan. Gusto taytan. Pare. Di mo pinanunot tuwing paay ko nga ayat. Insukat nag-iti sa bali. Ketsak tayong kain waksi. Pare, hustom tayo ka pa nagkantam. Amangan numaring-ringen da kiti karo ba? Kaya't kung arod ngay kanta ti sakit tinagam ko. Abay, silang ka di pare? Saan mo't kiti, pare? Madlagayam. Abay nga ron nga anawaan na kiti pa nagkanta ka. Rabi nga minan, pare. Amangan nagreklamo da kiti karo ba? Nang na da kiti adobing na. Bella! Pare! Abay! Nga, imbreak na. Anya, tibasul ka! Pare! Labarte ka. Ano may ka na? Sumrektan di ta balay. Tapos ti makangag, iti pa naglalaw mo. Manong, kanayon kan ngagbartag. Pangaasim di mo kumaunay. Kaasimot lang ang tabagim. Ading ko. Papananangay dagitin inumam nga arak iti inal daw. Amang ano makaala ka pa iti sakit mo, gapo iti kaiinom mo. Pasensya ka na din ko. Kaya't ko lang amin alipatan tinaramid ni Perla kanyak. Manong, apagdarik matlaeng amalipatam ni Manang Perla. Ngam inton mausawan kan, malagip mong tumat lang. Maudi kumanday ta pa nagbartak mo. Namnamaag alimpyo ka asumangpat inton malama. Wen, ading ko. Agyaman no kasta manong. Ngamin, jak kayat amakit kita anabartag kang agawid. Saan la aday di a klase ti babae ti ibartag ka manong. No kayat mo, iyam amo kay ti may sabarkadak. May mayat pa'y day di ata di makil iti probinsya. Kabailan na ti agbagkat iti nadagsan. Kabailan na kapay siguro abagkatan nga iyawid no kasta amabartag ka. Tilay bagbagam man na ading ko. Ala, panawan kan dito eh. Maladaw akon iti papanak. Di mo ka di ka ilalaan tinabayag apanagayan ayat ta. Dagiti arapaap ta. Ken aminan ang nagtulagan ta. Para iti agbalin na pamilya ta. Pasensya kan Alfred. Ngam mariknak asaan akong anaragsak iti danam. Di kan ay ayatan. Anya launay ayati jak maipaaykan ka. Tapno mapunas ang mamimpinsan ti panagayat mo kanyak. Awan. Iso na lang. Tain-inot ang naibawing tiriknak iti sabali. Narabaw lagayam ti panagayat mo kanyak, Perla. Gaputan na lakaan na ibawing ti panagayat mo iti sabali. Mabali na kasta, Alfred.
Agyaman naklangan kadagiti amin nga impapaay mo kanyak. Perla, Katsapay la ko ma, tamaawatan nak. Maudi dayto yan apan nakisinarak ko kan ka. kasla masaduta ko nagtrabaho, pare. Ni, apay nga pare? Naikatan ti gaganasak nagtrabaho. Sipod nag-break kami kini Perla. Panagriknak kat awanan ti rason tapno agsalo kagakpay. Di ka kumamot agsaoy ti kastaa, pare. Saan lang mat ani Perla tinakasinturan ti biyag mo. At damat pamilya manas ka natulungan. Awanan ti serserbi ti amin. Ado dagiti arapahap mi. Ngamsanin ang matungpal. Gapo iti da ito napasamak. Talaga kasta ti biyag, pare. At dalata dumteng nga pakasakitam. Agdudumala nga wagas ken rason. Pare Macho. Ken pangasim pare, di mo mat kumairaman ti trabaho ma. Anyan tong iti pagsapulam nag-resign ka. Oh, anya taramidam, nagsardeng ka. Makamuditan. Basta malipatak ni Perla. Pare, nasaysaya at tanog trabaho ka. Tapnod na pa ka kumikumam mata. Ken laglagi pa. Narigat tagsapol itan iti trabaho. Alfred, aday padamag ko kan ka. Anya dita? Di ka papaapekto Amang nagbartag kan tumanan. Saan? Anya ngamin dita ya? Amom ka di masikugan ni Perla. Ha? Masikog kunam? 1, 2 bulan. Anya? Oh, apay nagdumog ka. Di ka man agluwa Nasakit pa lang amin, Annabel. Pasensya kan. Imbagak laang tipod no, tapno di kan mang namnama. Kasla isumot tan ti pakapirjan ti aldaw mo. Pasensya kan. Nga nasaktanak itinamuak. Gapo tayo ayatek pa lang ni Perla. Ag-move on kan, Alfred. Laglagi pam. Masikugan ni Perla. Kat anyaman nga oras, makikalaysan. Annabel, Macho, interesado kayo pa lang ka di iti musika? Apay ka di? No anya ti ko nayo. Mangbukal tayo iti banda tayo. Ni, kaslamayat day ta na panunot mo pare. Uwan nga rod. Tapno mausar tayo mo ti talento tayo. Day tamat din na panunot ko. Kaya't nagbaligi tayo, makatulong tayo pa kadagitag kasapulan. Mayat day ta na panunot mo. Planuan tayo man na imbag. Ngam kasanungay, katalo tayo lang met. Sana parikot day ta. Ado dagiti talentado ken aginteres. Sa bagay mo't kiti Alang rod, agsagana kayo. Tabuklan tayo ti banda tayo. Congrats, Manong. Sikat ti banda binukulyo Ngam sikat ti kanayon apansinin dagiti tao. Gaputan na laing kang agkanta. Uwin nga rod, ading ko. Jack ninam na makastoy gayam ti pagtungpalan ti amin. Itultuloy ti mayat arinugyan nyo, Manong. Tapno umad-ado pa'y ti matulungan nyo. Jack nga rod impagarop nga ado ti mangted kadagiti donasyon. Ken tips. Kastamit nga ado ti agbuy-buya tunggal concert mi. Iso anawadwad ti maurornong mi nga entrance fee. Banag anasaya at unay, Manong. Tapno ado ti maitedyo kadagiti beneficiary yo. Hawan nga rod, ading ko. Ket amo, Manong, sipod nang rugi kayo iti banda. Saan kan nga agbarbartak? Kan kanayon kan anak kaisam. Iso amaragsakan ak unay. Wen, Manong, dayta ti madlaw ko. Ket sapay ko tagtultuloy akastan. Wen, ading ko. Da kayo, ti trabaho, kantoy bandak ti ayan ti atensyon ko ita. Nga ta, Manong? Wen, ading ko. Patsyon na ka di. Wano? Adda pa'y sa bali. Adda ka din girlfriend mo, Manong? Awan pa ay ading ko. Kitaam Di mo ibukbuk unay ti panawon mo kada kami.
Kas tamutan iti banda ken ti trabahom. Amangan numalipatam ti mga sawa. Naimbag tadamanin na urnong tayo iti panag-concert tayo. Tapno ada maitulong tayo kadag iti beneficiary tayo. Wan nga rod. Nalalaing tayo kano ngamin. Iso nga ado ti maayatan nga agbuy-buya kada tayo. Kasta, Sa bagay, dahi tatisang kaibaga dagiti tattao. So atong kal concert tayo, ado dagiti agbuy-buya. sa bagay, kaya't barang agtultuloy ti kastoy, tapno agtultuloy mat makatulong tayo kadag iti agdawat iti tulong. Ay katwan itultuloy tayo lata. Agingkat kabailan tayo ti tumulong. Husto ka pare. Nga maguray ka, Alfred. Kaslamot ti banda kan trabahom laangan ti tututukam. Kasla awanan panawon mo nga agaram. Ha? Sa bali man ti bagbagamon. At danto lata siguro Kitaam Amangan no di mon malagip ti mga asawa. Aha, narigat, tagmay-may sa, Alfred. Agyaman na kada kayo. Gapo iti tulong yu kada kami. Awanan yaman na sir. Kat anusan nyo kumaday ta Gapo ta day talang tinaurnong mi ti panag-concert mi. Dakelan abanag daytoy sir. Maipa-ospital kon ti asawak. Sapay ko mga rod ta umimbag ti asawa yo. Ken kitaan min tumanen no adda pay mayeg mi at tulong kada kayo. Jak agsardeng nga agyamyaman kada kayo sir. Jak kabaalan asubadan ti tulong yo. Babaan iti material abanag. Isu atilaang maisubad ko. Katipan ang idaw-dawat ko. Asapay la kuma, taagtultuloy ti bandayo. Agyaman kami sir. Ngam diyon panunutan dayta. Saan kami mat ngagkidkid daw iti anyaman akasukat ti tulong mi. Sir. Kastapay sir. Agpatuloy kami. Manong, lumaklakay kan. Apay adi ka pa'y lamang asawa. Awan pa'y matnobiak, ading ko. Agaram ka nga minan, Manong. Apay, nalakaya ti agaram latan. Ay, saan kan sapay mat ngamin anak ka move on kini Manang Perla? Nakamove on ako, ading ko. Day talaang, tawan pa'y babae ang nakariknaak manen iti ayat. Kasta ka di, Manong. Sika, Narsisa. Adda ka din nobyom? Ay, awan pa'y Manong. Saan ka di ang nagkariak ka na kayo? Adyak pulos makinobyo. Aging ga adyak nakaturpos. Nasayat no kasta. Sana bale, addan tulat ta panawan para iti dayta. Adumat gayam ti nakapila a beneficiary tayo ita. Wan nga rod pare. Adda pa'y ubing Adda? Adda pare. Talo ka no titawan na. Kaasing rod. Anya ti sakit na? Sakit iti puso pare. Masapol a maopera. Kam awan mo ti umdas abusbusan da. Dayta ka di in refer ti gayem ni Annabel? Wan pare. Aguray ka pare. Reyes ti apelyedo na. Imposible met no anak ni Perla dayta. Imposible pare. Middle name ko mati ubing ti Reyes. Ta inkasar mo ti nobyo na. Wan ngagpaiso anya. Wan no, kaanakan na nga ta. Tapno maamuan pare. Sumurot ka langan. Inton maitad ti tulong kadakwada. Wan pare, talaga nga interesado ak amakam mo iti dayta a beneficiary tayo. Diyak namin nagdamag kini Annabel. Awan pa imot ni Annabel. Naira na ang nag-out of town. Sana bale pare. Amok to dayta. Inton ited tayon titulong para kenkwana. Awan pa'y magdagitag claim ititulong para katakwada. Wan nga rod pare. Alas 9 mat tinaybagada pa nagsasabat tayo diti barangay hall. Aguray talatan Ay katwanan Good morning, sir. Good morning, ma'am. Da kayo ka diti may isa kadagiti ag-claim? Wan, sir. Naladawa ka di. Awan nga minti agbantay iti anak ko. Inyuray ko pa'y kaninanang ko.
Ha? Sige ma'am, agtugaw kayo pa eh. Agyaman nak, sir. Alfred, sika ka di dayta? When? Perla? When, Alfred? Jack pulos in pagarob. Ada kayo gayam ti mangted iti tulong para iti anak ko. Apay akas tamat ng tilangan, Perla. Dandan di ka na ilasin. Gaputa nagkutong kaunayan. Kaslasan asika ni Perla anam amok idi. Gapo iti rigat ko amang isaksakad iti panagbiag mi, Alfred. Nangruna kat ada sakit ti anak ko. Perla. Nadagsan ti sakit ti anak ko. Adda abot ti puso na. Iso akas ta ti kulor dagiti kuko kan bibig na. Masapol ang maoperaan. Ngamtsak kabailan. Gaputawan ti umda sa busbusak. Ayan ka di ti asawam. Awan asawak, Alfred. Gaputain sinanak mutlaang. Kat di na pa'y binigbig ti anak ko. Iso nga apelyedo klatan ti inaramat ko. Anya? Diyak laing pagarop. Akas to'y gam ti nagbambanagam, Perla. Diyak mat ni namnama. Ada kayo gayam tinag-concert para iti anak ko. Katagyaman ako, nay. Dakkel atulong daytoy para kada kami iti anak ko. Basilangan ti inayon ko. Tapno mapaoperaan ti anak ko. Atoy. Awatam daytoy. Inayon mo di ta inted ti banda para iti anak mo. Kwartamat dayta, Alfred. Wen, Perla. Personal atulong ko ken ka. Tapno mapataming mo ti anak mo. Ket umimbag. Aywanam ko maiti husto ti anak mo. Ken tarabayam iti panagdakkel na. Agyaman ako, nay, Alfred. Dakkel unay atulong daytoy para kada kaming agina. Agyaman nak. Gaputa si dadaan kalatamang tulong kanyak. Itilaksit ti inaramid ko kan kaiti. Kat sapay la kumata mapakawan nak. Di mon panunutan ti napalabas. Tikit di pagimbagan yung nga agina ti panunutam. Kat no adapay masapol mo. Di kag pangadwa nga umasidag kanyak. Agyaman akmanen, Alfred. Talagaan na imbag ti panagpuspusom. Kat sapay la kuma. Taparaburan na kapay ni Apo Diyos iti kinapigsa kan salunat. Tapno adupay ti matulungam. Tinulungak nga rod ni Perla kat babaan iti asi ti Diyos nakarecover ti anak na. Kat iti panagkita mi manen natingiting ko ahusto ti riknak. Kat napanagnakak iti bagik anaing kabsatan laengen ti marikriknak para kini Perla. Ket ita, awan pay laeng asawa. Ket jak ammo, numaadaanak tunga ta iti asawa, wenno saan. Alakastan, ket agyaman ak unay. Tuy pagayam mo, Alfred. Alfred, pagayam ko, agyaman ak unay ting kapanangibinglay ti pakasaritaam. Ket dayawak ti kinasingpet mo. Gaputa uray anya pay tinapalabas yu kini Perla, di mo impaidam ti tulong mo kenkwana. Ket ala, sapay la kuma tagtultuloy ti panagprogresom. Kasta medten ti binukal mo abanda. Iti kasta, adupay ti matulungan nyo. Ket no may papanmet ken ayat, dumteng dayta iti umno a panawen. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakay-drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan nga Alfred adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernaline Abance Ansyong. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC
Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.